abamenyi be county ya Nyamira abo banyaruka bakorengwa amaiso amatuka makaitire osemetinye makaitire nigo barachi konyara bakonyora ibirore byabo amatuko arebwango iga kwanakia getambukerekyo no umwana siasa uyo wigoro mu wakiri kurase county ya Nyamira aseta Viremon Murara apemi binyaga bakwanaki abona Mirobel Jones diganyarika ba agego ikiranirwa munago tumimurikito Fatigade gisamba Inse yemetie tatoyoka maiga yegatia bamenyi be county ya Nyamira wesokya hasejinsemo ao chechuodi chonsi isano chebunge ya West Mugirango elio korengwa omuchando bwa maiso aboigo kwegwa ebirore omuroberi oyo osiretwe no muwakiri boigo oro mwana siasa Viremon Murara apemi bakubwatirana no mwana siasa Douglas Rutwa onkeo nigo asentunda yende besokire na kubaeneke Puna baria barengetwe korende ebirore byabo imbyakya gutoka asebirebyo nigo bono asinga kieye byatokire ntobwate ebirore bira about 1500 bari batanyorete egere banyore twabwate program yentanga ntwara gukora screening na koena ne ebirore iye round 1 bono round 1 nere twareta bari batanyorete nande ndojo twara another round and another round paka tukave counting abantu bari batanyorete birore na bie byakire erinde tutaita gote abantu bamintu bari gonya bakura omoyo bagatana birore bibono ngai byagite bikagenda birore bikorwa atambe sana na our partners to kora pamoja batu abinyorire bono ntorere kwa abari bapime tuboka tuwatawo koreiga asogo konya abantu baito asingiye tuanyore ng'abantu baito bokongo bonene babwate nobwa maiso umuroberi oyiga bugocha koena na ebirore bi nigo orache wikiraniwa eiki enya asebituo biliakira oyomo oyo oganirie gocha koewa ebirore byo arengeretwe bapimeretwe antu abwate nyamaiya yarenge tonga SDA na Marara tariki 10 omutinyo next week, that is no dojo kutoka tubaye birore tariki 11 dojo kutoka Mabundu na liachi rusa abogichora ward tariki 12 bogendi dojo kutoka ali ase kanisa na Gesole tariki 13 Kebirigo na Kenyenya na 14 Torore Kiambere na Nyagachi aribo samaro astwa rwete birore ona bro bari batanyo bari banyore birore na twa ko bwatsinza na nonye nabo igati abwo bagocha gokonyeka ne birore biga nigo baigwa rero engana bahorokya omogokobo njengwa kambia muno ekyagera egento twa province tiwe na kenyorire koboko abaishinywa bisosa na Viremon Murara mbia muno nje na nimbwate problem ya maiso lakini nene kerona bampimete bagantebye birore nkonyora bire nabinyorisi ngenjo yayo nabono jena ndikosoma buye no lebuku ndoje mushimiwe na mbia muno asogo nkonye binde na lena mwatu promise tiria mwaje delitanga mwaikeranire kira jenere chekene tugosaba mogenderera igo na ndi jasa na babwatesie esoro gende mubwate na ndi gendera gukonya abande talinde tweka ensemo yende nigo apiemi naboigo urutwa beatanana puna nigo bawikirania ayaiga elio wekini ya gisiasa kurende nigo batebire uburayo buya na makora turaika mangana siasa bantu bali wange waka ni siasa ngiyego ya dogo talirambo tigabatike nduna banayi toko legas lejeke 2027 ndega toko likikura kuri genda wa senator 2027 na ande ekerore leader uikorora ngyo tachi abantu because go kweruro chiko sabu abantu so whatever you want to be a leader otabuati nothing yogo gora kinango sabu abantu hingo reporter gatembe koraiga se bunge ya West Mugirango yego toke meye county ya Nyamira nje Fatigade Gisemba.